Kalau kita kawa ngerti, tenang. Kalau kita kada mengerti lawan orang, jangan marahi orang, marahi kita yang belum mengerti. Mamai diri kita, tengah malam bangun, sembahyang tahajud kek, sembahyang hajat kek, minta sama Allah, "Ya Allah, ulun rigat, ulun kotor, ulun kada kawa ngerti orang." Bukan orang kada kawa ngerti ulun, ulun nang kada kawa ngerti orang. Orang menipu ulun, ulun kada kawa ngerti. Orang menyambati ulun, ulun kada kawa ngerti. Ulun kada handak maanggap mereka itu masalah. Nang masalah bujur di awak ulun, ulun kada mengerti lawan urang nitu. Beri ulun petunjuk, ya Allah, tangah malam bangun. Jadi datang ke Tuhan kada handak melaporakan caci maki orang, kada. Kada handak melaporakan hinaan orang, kada. Kada handak melaporakan orang membunguli kita, kada. Semua caci maki, hinaan, membunguli itu kadada. Nang jadi ada masalah, kita kada mangarti balum. Nah, itu akhlak. Itu ngarannya budi pekerti. Itu adalah alamat-alamat orang soleh. Masya Allah. Anak kenapa kada maasi? Kita nang kada ngerti, kada tahu di selanya lagi. Jaka tahu di selanya, kawa membimbing inya. Ni kita nang kada dapat sela, jaka tukang urut tuh belum tepicik uratnya lagi. Jadi bukan mempermasalahkan orang ini kesilahu, tapi kenapa orang ini kada tuntung kesilahunya? Karena unda belum tepicik urat. Masya Allah, akhlak. Ya Allah, apalagi ini bulan Ramadan, parak nah tengah malam, nah doa aja. Disambati orang, kenapa kita sakit hati? Kada usah membahas orang menyambati, nang bahas tuh kenapa kita sakit hati? Berarti kita nang kurang. Ampuni ulun, ya Allah. Kayak itu aja bahasa. Jadi datang nih kada handak melaporakan Tuhan. Napa, ya Tuhan? Cekek, kada. Bunuh, kada. Matii, ya Allah, kada. Nang jadi datang ke Tuhan nih orang bujur aja. Labbaik Allahumma labbaik. Orang baik-baik aja. Unda nang rigat. Unda nang kotor. Kenapa buktinya unda rigat kotor? Kenapa unda sakit hati? Kenapa unda nak membalas? Nah, akhlak namanya. Nah, begamat barang. Paling kada beniat barang. Di saat sunnah Nabi seperti ini mungkin mulai sirna, kita beniat, maka mudah-mudahan Nabi cinta. Man ahya sunnati, nah, itu kan. Siapa menghidupkan sunnahku di ketika matinya sunnahku itu, maka sama mencintai aku. Siapa mencintai aku, maka bersama aku di dalam surga, ujar Nabi. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi kita pernah bersabda, Allahumma, ya Allah, kata Nabi dalam doanya, la yudrikannani wa la udrikuhu zamanun. Jangan tetamu akan ulun, dan ulun jangan menemui akan satu zaman. La yattabi'una fihil alima. Zamanun la yattabi'una fihi al-alima. Ada satu masa di mana nanti orang alim kada diasi lagi, kada dituruti lagi. Wala yastahyuna fihi minal halim, dan mereka kada beisi sifat malu kepada orang yang punya pengertian. Mentang-mentang orang mengerti, dijajaknya, ditindasnya. Orang alim kada dituruti lagi. Nang mengalah, mengalah, malah dijajaknya, malah ditindihinya. Qulubuhum qulubul ajam wa alsinatuhum alsinatul Arab. Mulut mereka seperti orang Arab, tapi hati mereka bukan seperti orang Arab. Maksudnya, mereka sepertinya pandai bicara agama, tapi ketika hati yang dibahas, mereka nggak punya apa-apa. Mulut mereka punya sesuatu, yaitu ilmu, tapi hati mereka kosong daripada akhlak. Ada zamannya kena Nabi sendiri, jar sidin, mudahan unda jangan tatamui. Mudahan unda, jar sidin, jangan tatamui. Artinya napa tah? Betapa besarnya ujian ketika itu. Berat. Mengalah tu kena kadada lagi nang mendukung. Nah, itu aja. Gara-gara nyawa mengalah, habis jajak urang. Gara-gara nyawa mengalah, habis nyawa ditindas orang. Jadi bab mengalah tu kadada nang kawa maamalakan lagi. Dan ada nang handak maamalakan, kadada nang mendukungnya lagi. Kenapa? Nang menyambati higa mahiga betuyuk. Kadada nang mendukung. Kadada nang baapa nyawa mengalah, nyawa mengalah kena jajak urang. Nyawa kena kita bisi Tuhan. Tuhan kada mangantuk, apalagi guring. Dihargai Tuhan mengalah kita. Kalau bujur hati ini karena Allah, mengalah kuat. Tapi bila mengharap sesuatu, mengalah akan ada batasnya. Kenapa? Karena menunggu tadi pang, nya kada ikhlas pang. Mengalah tapi ada nang ditunggu, tunggu, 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 nang ditunggu kada sing cungulan, lah ampih mengalah tah. Kenapa jadi mengalah, jar? Supaya orang baik lawan unda, saya sing baikan jua. Tunggu terus mengalah nih, nah, supaya orang baik, orang baik, orang, sekalinya orang nih kada sing baikan lagi seumur hidup, ampih am mengalah kita. Tapi kalau kita mengharap Allah balasan dan pahalanya, bahwa mengalah itu nilainya gonol, kita akan selalu mengalah. Kenapa? Karena bakal dijulung Tuhan. Cuma di mana? Kada di sini balasannya, kada. Babila? Kena. Kada di sini, kena. Babila? Di surga. Mun mahadang di sini, ya nang lalu sobar ada batasnya. Ujar. Mengalah ada batasnya. Ujar. Ujar siapa itu? Ujar ahli dunia. Yang mereka ingin supaya tidak dihina, mereka supaya tidak disalahkan, mereka membela diri mereka. Sobar ada batasnya. Mengalah ada batasnya. Bebatas ai mun handak di sini balasannya. Bebatas ai mun handak di dunia sini balasannya. Tunggui, tapi kada sing cungulan nang ditunggui nih. Kenapa jadi nyawa sabar, jar? Unda nih jadi sabar supaya Tuhan membalasakan. Kayaknya Tuhan kada sing membalasakan. Nang menyambati ini makin besugih, bungul banar. Kada sing hidupnya berbahagia, hidupnya bersenang. Nih, nya maka mahapak terus lawan kita, lalu berpikir, kada tahan kaya ini unda nah, jar. Kada tahan nih. Kenapa jadi kada tahan? Bukan kada tahan sabarnya, kada tahan menunggu permintaannya itu nah. Permintaan di hatinya urang tu mati tabirangkang. Permintaan di hatinya urang tu muak darah. Permintaan di hatinya urang tu jatuh miskin gara-gara nyambati inya. Cuma nang itu kada sing cungulan, tunggu, tunggu sebulan, setahun, 2 tahun, kada sing anuan, malah pina besihat. Lalu kada kawa menunggu. Kenapa? Karena dunia nang diinginkan. Coba, unda jadi mengalah, kena balasannya. Babila? Di sana. Sudah ai, ngalah ai tarus sampai akhir hidup. Kenapa? Balasannya kena babila? Di akhirat. Ini orang akhirat berkata dengan jujur, sobar kadada batasnya. Mengalah kadada batasnya. Allahu Akbar. Hebat orang dunia menyisipkan ilmu Sasak. Sobar ada batas. Mengalah ada. Taumpat ai urang bungul. Kaya unda ni nah, sabar ada batasnya bungul ai. Nya jangan macam-macam lawan unda. Unda ni sabar ada batasnya. Kada babatas pintar ai. Asal nang nyawa unting itu akhirat. Nang nyawa kejar itu akhirat. Ujian berat, gonol, ketika sekeliling kita kadada nang mendukung. Orang nih menyambati kita, kita handak baik lawan orang menyambati itu, dingsanak menangati, bini menangati, anak menangati, semua keluarga kawan menangati. Jangan kaitu pian, kena pian dijajaknya. Kadada lagi nang mendukung akhlak untuk bila orang jahat dibalas baik. Kadada nang mendukung lagi. Jar Nabi, mudahan lah jangan tetamu, jar Nabi. Masya Allah. Artinya bukan sidin kada terima, betapa berat ujian di saat itu. Nang mendukung kada ada. Maka dari karena itu, beliau secara basyariah dan secara zahiriyah, aku jar sidin, jar guru, kadada lagi nang malawanakan aku, kadada lagi nang manggani aku. Imbah Guru Seman meninggal, Guru Bangil meninggal, aku serongan. Rasulullah, Abu Talib meninggal, Siti Khadijah meninggal. Secara kemanusiaan. Kenapa jadi mereka-mereka orang wali, para nabi, apalagi Rasulullah bisa kuat? Karena Allah pegangan mereka. Itu nang jadi kuat. Artinya jar sidin Abu Talib kadada. Hah? Siti Khadijah kadada. Ini nang rancak menghibur, kada apa-apa pian, pian baik aja lawan orang, walau orang jahat lawan pian, ulun nang mendukung. Senangnya Rasulullah bisi bini kaitu akhlak. Abu Talib nang kaya apa, siapa menggatuk kemanakan unda bahadapan lawan unda. Bijak orangnya ketika bubuhan kafir datang. Eh, Talib. Sini nya. Bapak, jar Abu Talib nih. Padahakan lawan kemanakan nyawa, ampih aja sudah berdakwah. Inya handak apa gerang? Kami tahu dah bahwa inya tuh ada nah inya unting. Lihat. Mereka ngomong bahwa Rasulullah ada untingan. Kenapa? Karena mereka berbuat karena ada untingan. Jadi menilai orang kaya mereka jua. Tu ada untingan jar buhan kafir. Padahakan handak bebinian paling bungas kah? Handak pangkat paling tinggi kah? Handak kekayaan paling mewah kah? Padahakan. Bediam Abu Talib, menolak kada, menjawab kada, meiyakan kada. Datangi kemanakan, Muhammad. Orang kafir datang wadah aku memohon agar ikam dakwah berhenti. Hah? Jar mereka, handak apa gerang? Kada usah belelawas lagi berdakwah. Nang untingannya aja tah. Nang hasilnya aja handak apa? Handak bebinian, mereka cariakan. Handak pangkat, mereka jadiakan. Handak harta, mereka julungi. Lalu jar Nabi, paman, seandainya paman ai itu mereka mampu menjulung ulun sumber kehidupan, matahari di kanan, bulan di tangan kiri. Hah? Kawa mereka mengikuti ulun ampunnya. Yaitu ulun kada ampih, paman. Oh, kaitu kah ikam? Aku mendukung ikam. Masya Allah. Kayapa hati Nabi tenangnya? Tenang. Orang nyambati, orang memusuhi, kula mendukung, kan tenang. Meninggal Abu Talib, meninggal Siti Khadijah. Sidin buktinya, buktinya sidin kada hilang pegangan, malah tambah kuat pegangan sama Allah, dan itu yang membuat sidin bertahan. Kada lawas imbah itu beliau diisra dan dimi'rajkan. Kenapa? Karena Allah membuktikan bahwa cinta dan rindunya kekasihnya benar-benar sempurna. Terbukti Allah temuakan Nabi dengan Allah di alam jaga yang mukhalafatuhu ta'ala lil. Kalau pang dah Abu Talib meninggal, Siti Khadijah meninggal, patah semangat, malah tambah kuat pegangan Allah. Nah, jadi kadada lagi nang mendukung unda jar. Ada pintar ai. Ada. Allah mendukung. Rasul mendukung. Orang saleh mendukung. Orang akhirat mendukung. Peguruan mendukung. Ikamnya bener, kenegatifan mana bepikir. Terlalu negatif bepikir sampai mengambil keputusan kadada lagi nang mendukung unda, semenyaan bungul. Akhirnya kan ngomongnya maranyau, utaknya kada mengerti, akhirnya kada kawa sobar. Kenapa? Full negatif, Full negatif. Coba jaka ada aja Allah nang mendukung unda, positif nih. Ada aja wali-wali, nabi-nabi mendukung unda, yang penting Allah, wali, orang saleh, nabi yang membenarkan unda. Wassalam. Ini gara-gara pikiran positif, kawa mengerti. Kawa mengerti, kawa sobar. Sobar tidak akan ada batasnya. Insya Allah, kalau dasarnya itu. Kan ini apalagi ini mudahan kita dipahamakan Allah. Di lain hadis yang diriwayatkan oleh Dailami, "Ya'ti 'alan nasi zamanun la yutba'u fihi al-'alimu." Akan datang masanya atas manusia, orang alim kada lagi diasi. Artinya apa ta? Artinya apa ta? Hah? Bungul berataan. Majlis ilmu kadada lagi. Kenapa jadi majlis ilmu kadada lagi? Karena handak sugih berataan. Kadada nang handak alimnya lagi. Ada tuan guru menasehati kada diasinya, kenapa inya handak sugih, inya kada handak alim. Hah? Inya handak sugih, inya kada handak alim. Wala yustahya fihi minal halim. Kadada lalu beisi supan, pemarasan, pengasihanan lawan urang nang mengalah tu kadada. Malah magin urang mengalah dijajaknya. Akan datang masanya atas umatku. Wala yuwaqqaru fihil kabir. Orang tuha-tuha kada lagi dihormati. Orang-orang soleh-soleh bahari, yang mereka orang-orang tuha kita, bahkan status di agama boleh dikatakan mereka kaka kita dalam agama. Dan itu kaka tuha banar, Imam Syafi'i, Imam Nawawi, Imam Maliki, ini orang kabir, orang yang tatuha pada kita. La yuwaqqaru, kada lagi dihargai. Bahkan nang zaman inya kada jua dihargai. Kuitannya dipadahakannya ngaran. Ngaran abahnya Usman, Usman sini. Wala yurhamu fihi as-saghiru. Anak-anak kecil kadada lagi diberi kasih sayang. Yaqtulu ba'duhum ba'da. Pikiran mereka satu, kaya apa musuh supaya mati. Itu aja. Kada ada pikiran lain. Jadi saingan berkurang. Mau orang, mau dingsanak, kalah. Dan kalau kawa, lakas mati. Ada zamannya. Qulubuhum qulubul a'ajim wa alsinatuhum alsinatul arab. Bahasa mereka seperti orang alim, tapi hati mereka kosong daripada agama. La ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkaran. Mereka kada kenal sebenarnya yang namanya kebaikan, dan mereka kada maingkari akan kesalahan. Arti kada maingkari, kada menyalahkan yang salah, malah yang salah diakuinya bujur. Yamsi salih minhum mustakhfiyan. Sampai orang-orang yang seandainya ada orang saleh di zaman itu, mustakhfiyan, dia ngeluar, dia berhati-hati bergaul. Kadada lagi nang kawa ngertinya lawan orang saleh. Orang saleh ngomong, "Sabarlah." Ah, kada kawa sabar. Sabar ada batasnya. Yang terjadi akhirnya orang soleh kada tapi mau keluar rumah, kada mau ngomong lagi. Karena la yutba'u sudah, kada diasi jua. Ulaika syiraru khalqillah. Zaman itu yang berakhlak seperti itu, itulah makhluk paling jahat di muka bumi. Nang zaman itu yang berakhlak seperti itu. La yanzurullah ilaihim yaumal qiyamah. Allah kada menjulungi rahmat lawan mereka di akhirat. Kada dibalas Tuhan sedikit pun kasih sayang. Artinya orang itu akan diazab oleh Allah. Allah, wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi lagi bersabda, ya mudah-mudahan kita kuat bertahan untuk mengerti. Ya Allah. Buat kita jua pang lah. Buat kita. Buat kita. Liyalini minkum zawul ahlam wan nuha. Handaklah napa? Menggiring dan dekat dengan aku di antara kalian-kalian semua nang parak, nang menggiring, nang dekat lawan aku, zawul ahlam wan nuha. Orang-orang yang ahlam, punya pengertian yang dalam. Wan nuha, kepintaran meninggalkan dosa dan kesalahan. Bisa maakalani supaya jangan tegawi dosa. Mudahan. Ya Allah, ngarti, mengerti. Nah, jadi hasilnya buah nang diamalkan ya nang wasiat Syekh Saman aja. Itu pang, itu buah dari handak mangarti lawan urang. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahummarham ummati, Allahumma asturna majbur. Ada lagi di lain doa orang-orang saleh, Allahumma kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Ya Allah, bagaimana mereka itu senang menggawi dosa, baik dosa pribadi atau dosa nyambati seorang, menghina seorang, senang, senangkan mereka jua di akhirat seperti mereka senang seperti ini. Allah. Ini kenapa timbul doa? Karena ngerti. Itu parak lawan Nabi. Itu dekat dengan Nabi. Nang bisi bini, nang bisi anak, ya nang burut dada. Kada habis pikir seorang aja. Kada kawa nah, kada kawa nah. Kenapa bini unda ni kada sembahyang? Awak gonol aja. Umur tuha aja. Dipadahakan kakanakan tia kawin. Padahakan tuha tia oon. Bingung seorang nah, bingung ya. Iya nang tu seorang nang gilaan jadinya. Karena ikam kada ngarti. Coba jaka ngarti, sanggup menyandang. Ya, bayang dulu aja biar. Saya ulun sembahyang seorang anak. Sabar, nang laki menunggui kesian, membaca jikir nah. Sallallahu ala Muhammad atau la ilaha illallah atau subhanallah. Menggarak pulang lawan bini. Ya. Yuk. Jar ulun tadi bedahulu, bedahulu. Andang, andang, andangi. Bisa ya ulun sembahyang. Bimbai pahalanya tu gonol daripada seronganan. Bisa ya ulun. Jangan dipaksa-paksa kayak itu, kena kada ikhlas ulun. Tahu banar di hati ikhlas nih. Sampai di mana seorang suami bisa mengerti, maka seitu makom dan titelnya di hadrah Allah. Ayo. Nah, sekarang kada kawa kita mengerti, handak menyangiti bini, jangan. Kitanya yang memarahi diri kita. Kita marahi diri kita nang kada kawa ngerti lawan bini, bukan bini yang dimarahi. Itu akhlak jua. Nah, masya Allah. Sisa 10 menit lagi subuh. Ya, ayo dah. Paksa-paksa kayak itu. Kada nyaman guring kayak ini. Bodoh. Muruk. Lasik. Allahu Akbar. Kada ada perubahan. Santai. Allah. Ini ngarannya wali di dalam rumah nih. Nang kada tahu urang bahwa inya wali dan inya gin kada tahu bahwa dirinya wali. Nenek. Ini berbahaya nih landak nih bila cagat bulunya. Hah? Ayat. Ayat paksain nang atau nang qul huwallah. Paparak mana dah keluar subuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Set, luncat langsung nang bini. Awas nggarak lagi jar. Sudah sembahyang, Pak. Awas nggarak lagi jar. Diam ai nang laki kasihan, masya Allah. Hati handak ai bini ni bewirid dulu, bejikir dulu, bedoa, perlu pang bepandir lawan Tuhan karena nang kawa mengabulakan ni Tuhan, bepadah ai, belapor ni lawan Tuhan, tapi bini ni naguri diam ai. Kalu pang maanggap kada. Pedoman hidupnya ini lain gawian bini. Ya Allah. Belajar tauhid pang 1000 tahun. Wah, paksa diamalakan. Nang la ta'tsira li syai'in minal kainat nih. Lain gawian makhluk. Nda harus ngerti pintangan mana hikmatnya nih, pintangan mana bagusnya nih. Ada, cuma nda kada dapat lagi nah. Cuma ada, jadi nda membujurakan bahwa ini ada hikmatnya. Lalu kada dapat, kita bingung maungut kini nah. Jangan nyangiti bini, kita mamai diri kita. Kenapa jadi mamamai diri? Bungul kita tu nang dimamai. Kenapa kada dapat hikmat? Kenapa kada dapat baiknya? Bini lu nang salah, kita dulu marahi. Ya Allah, ada kaitu misalnya makhluk di dunia nini, alamat urang tu sudah dibari atribut wali ta. Bujuran. Rajin tu level mangarti ni paling saparo game over. Paling seperapat tu ya. Salat ya. Dulu ja. Hadangi. Sembahyang sih. Jar ulun tadi bedulu, bedulu. Eh, bungul ai jar nah. Anu game over, game over. Langsung game over. Kebanyakan nang kaya itu. Kada tahan maarif. Game over ai lagi. Iya. Kau langsung. Maka baterai habis pulang. Kada kawa ulang-ulang lagi. Nah itu. Jadi level kita ni anu kada luas makrifat. Sempit. Kawa santai. Masya Allah. Sampai urang mengacungakan pedang di sini lawan Nabi, iya tu Nabi lembut aja lagi santai. Kita hatan lading di sini bapikir tu sudah nyawa bilanya nda lapas nda bunuh aja langsung sudah nang ini. Pikiran pasti membalas. Belum lagi anak hidup di zaman wahini. Allah. Sikung warnanya kaini, sikung kaini, sikung ni kada sing warnaan. Nah, maka dituntut mengerti. Jadi bila belum mengerti, kada mereka nang salah, kita nang salah. Datangi Tuhan, ya Allah, jadikan ulun orang yang mengerti. Ada kalo doa nang imbah sembahyang sunat subuh nang Allahumma bihaqil Hasan wa akhihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa bani najjina minal gham. Ghamnya tu karena bukan orang kada, karena kita. Duka cita, sakit hati, pusang, lalu minta an tunawwira qulubana binuri ma'rifatika kama nawwartal arda binuri syamsika. Minta paham, minta mangarti, lalu ranai. Ya Allah, kena ada masanya nang ujian tu kok. Sabar ai lah, tak kawai. Nah, jadi pang lalu urang bahari melatih sobar. Sobar tu dilatih. Melatihnya bukan sabar tu harus bahadapan lawan urang menyambat, kada. Melatih memandang bahwa la ta'sira li syai'in minal kainat bi syai'in ma. Apa aja kada memberi bakas. Lain gawian makhluk. Latihan mengingatakan itu. Lain gawian makhluk, lain gawian makhluk. Jajak urang ai tarus ja. Selama kita masih mengerti, tidak ada beban dijajak urang. Nang jadi menyambat ini nyawa jajak urang tarus, nyawa kena nyawa ngalih hidup. Nang inya menyambat jajak urang tarus, kena nyawa ngalih, itu inya nang kada tahan. Nang tahan kada apa-apa. Rasulullah di Mekah dikapit urang, sampai diusir dari Mekah, menangis lawan tanah Mekah. Mekah tanahnya menangis jua. Bejanji Rasulullah, kau ada di hatiku. Kada papa ikam tapisah lawan jasadku. Aku ke Madinah, ikam di sini, tapi ikam ada di hatiku. Allah. Menangis tanah Mekah. Purunnya ja tanah Mekah meusir orang yang bujur. Bakalah Nabi, mengerti. Ini Balaklawi tapijal. Hijrah ai. Masya Allah. Keluar dari Mekah. Masya Allah. Beduaan siapa? Sayyiduna Abu Bakar. Nang menemani Sayyidina Ali sudah menjadi pelabang di rumah, menggantikan selimutnya Rasulullah. Yang resekonya kalau mereka terpancing emosi, tapanasi Rasulullah kada sing keluaran, bisa memasuki dan langsung menimpas. Nya dihadanginya di muka rumah tu nah Rasulullah nih, liatinya selimut masih ada, liatinya selimut masih ada. Rasulullah gin kada kawa keluar jua sewaktu sidin di dalam rumah. Turun, wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda. Nah, waktu itu nang menjaga orang kafir dan iblis. Iblis umpat jua ronda malam itu, menjagai bahwa Rasulullah ada di dalamnya, inya mausulakan jaga. Lalu Allah menyuruh mengambil pasir, diberubui, lalu guringan. Nah, itu sakali iblis guring. Nah, guring iblis. Cu takuni iblis. Sakali guring. Kada jauh jalan Nabi, bangunan. Pas dilihati Sayyidina Ali nang bangun, selamat. Bawa bingung, di mana, di mana, di mana? Kadada. Tapi pencari jejak dapat mencium. Akhirnya dapat sudah, guhanya tu dapat. Ini nah batas pahabisan batisnya Nabi. Cuma malihat burung dara bahintalu di muhara guha lawan sarang kabibitak. Nah, lengkap. Jaja buhannya kada mungkin anu manusia masuk ke dalam, munnya masuk pasti hancur sarang kabibitak. Dan sifatnya burung dara itu bila ada urang kada mau bahintalu. Kada tahu nang kabibitak lawan burung dara ni pengawal Rasulullah, kada tahunya. Bulikan kan bungulnya tu nah. Jaka betunduk mereka sebentar, melihat mereka di dalam ada dua orang, Sayyidina Abu Bakar dan Rasul. Rasulullah santai, Abu Bakar tegak. Busiah betunduk, busiah betunduk. Bujur jua batis kelihatan sudah. Batis musuh nih noh. Ah, ini mun betunduk ja Abu Bakar. Kenapa jar Nabi? Ulun kada mikirakan ulun jar Sayyidina Abu Bakar. Ulun mikirakan pian. Ulun mati kada masalah, urang kada parlu jua lawan ulun. Tapi mun pian nang mati, umat kasian. Umat ni kasian, itu nang ulun jadi bepikir kaya apa. Sebelumnya sudah Sayyidina Abu Bakar tu bekorban habis-habisan. Lubang-lubang dalam guha tu nih, baju sidin, pacul sidin, tukupi rabit, tukupi lubang-lubang kalajengking, kal ular apa, habis dah baju. Habis tukupi sidin berataan lubang. Amankah? Aman. Sakalinya berabah Rasulullah di paha Sayyidina Abu Bakar, ada lubang tatinggal. Tutupi sidin lawan jariji batis sidin. Habis dah kainnya, puak tukupi. Sakalinya dasar bujur ada kalajengking di situ. Diikutnya, tek, ya kada begerak batis Sayyidina Abu Bakar. Titik banyu mata menangis, bukan menahan sakit, tapi indah kehilangan orang yang dicintai. Padahal ketika itu sakitnya kalajengking liwar sakit, tapi cinta mengalahkan segalanya. Menangis bukan karena diikut kalajengking, tapi menangis indah terpisah lawan orang yang dicintai. Titikan banyu mata, lalu Rasulullah terbangun. Ada apa sahabatku? Ada apa? Kada apa-apa jar Sayyidina Abu Bakar. Itu nang jar Sayyidina Abu Bakar, ulun memikirakan mun ulun aja mati kada masalah, diri ulun ni sudah hancur jua. Diri ulun ni sudah binasa. Cuma piannya ni nang ulun pikirakan. Sudah, apalagi saat batis nah bekeliuran. Itu nang la takhaf wa la tahzan, innallaha ma'ana. Abu Bakar, jar Nabi, pian jangan takutan. Allah menolongi kita. Ya nang tenang. Kan? Bulikan, bejalan ya terus, jalan terus. Sayyidina Abu Bakar nang mendampingi sampai ke kota Madinatil Munawwarah, nang disambut oleh perempuan-perempuan Madinah dengan memukul terbang. Tala'al badru alaina, telah datang Rasulullah yang diumpamakan bulan ke kampung kita. Nah, disambutnya oleh perempuan, sudahnya bubuhan Mekah menyambut. Kan? Ayo, bakalah sidin. Kurang apa ya Rasulullah tu ilmu jagau? Hah? Nabi Musa tu di bawah sidin kalau soal tamparan. Mun Rasulullah tu menampar jagau pada Nabi Musa. Kalau Nabi Musa tu mahalat mintu ja mati urang. Ngon. Itu sakolah tison sawat belajar di situ sako. Ih. Rasulullah kurang apa? Menghidupkan orang mati Nabi Isa kadada apa-apanya lawan Rasulullah. Kadada apa-apanya. Rasulullah kadada nang mencapai apa-apa, hidup nang mati. Heeh. Anak sahabat yang memakani Rasulullah ketika beolah parit nak perang nih. Ah, nang bini ditakuni oleh sahabat, "Ding, jaka kita tu, aku ni keganangan mana tu Rasulullah, mina lapar. Cuma kita ada ai, napa kambing halus pang kambingnya, iyalah kita sembelih ya kita masaki, tapi kita mengiau sedikit aja. Kenapa kambingnya halus? Karena aku bepadah lawan Rasulullah, siapa nang dibawai sidin, mbahnya sudah masak kambing, hah? Hah? Jadi ya Rasulullah, ulun memasaki kambing tadi nah pian, siapa nang pian bawa? Eh, jar sidin, berataan sahabat. Takipiknya. Kada mungkin cukupnya ribuan manusia nang manggani bolah parit, kambingnya kucilak. Kada mungkin. Umainya gugupnya. Jadi Rasulullah nang membuatnya. Kada habis kumpul. Jadi giliran Nabi, jadi jar Nabi, "Mana anak ikam? Anak ikam mana? Unda kada handak makan mun kada lawan anak ikam." Guring ya Rasulullah. Kenapa? Sebelum Rasulullah datang, saat lakinya ini menabuk sumur, bininya ini menyimpan sebuah beban luar biasa. Nang bedua baading ini besesembelehan. Karena melihat abahnya menyembelih kambing, ading sembelihnya. Mati. Karena melihat darah mencurat, bukah pas kena bara api. Mati jua nang kaka. Nang tahu ni nang uma. Nang laki kada tahu, manabuk aja nih. Dengan indah mengganggu kebahagiaan Rasulullah, indah mengganggu kebahagiaan laki, diandak di ranjang. Dua bading nih diselimuti kaya urang guring. Jar Rasulullah, garak, unda kada handak makan kecuali inya bangun. Anu guring banar, jar nang bini. Kada handak jua bapadah lawan laki, karena mun bapadah lawan laki, kasihan pulang laki bapikiran, ni laki handak melayani Rasulullah, handak memakani Rasulullah, jadi kada handak lo mengganggu laki. Kena mbah Rasulullah bulik hanyar bapadah. Itu gin sudah jua sudah disinggung-singgung oleh nang bini, yang amunnya kita dijulungi urang anu benda berharga, dipinjami urang, anu kayapa, himung aja nang laki. Mun diambil urang mah, oh, kada papa urang meminjami. Ya nang lalu buka kartu tuh, anak kita diambil oleh ampunnya, ya kada papa. Nah, nang laki ni pulang melayani Rasulullah kada terganggu lawan anak mati berdua. Ya nang garak. Datang sian nang bini pura-pura, pada tahu ya pada mati nih, pura-pura ke dalam, sekalinya besimban berdua baading di atas ranjang. Begaya. Kada perlu Rasulullah memaraki berdua mereka untuk menghidupkan mereka. Garak, jar Nabi, unda kada makan kecuali lawan inya berdua. Artinya Rasulullah udah tahu, Rasulullah udah kasyaf. Kan kurang apa ikam? Urang Makkah nang tacut-tacut tuh, sidin seronganan gin melawani, kada usah nang Sayyidina Umar, anu, kada usah Rasulullah, Sayyidina Umar gin melacungan, tapi sidin kada ngalah. Ujar urang wahinilah, mengalah untuk menang. Nah. Di Madinah sidin maka masya Allah didukung orang Madinah. Ya, itu pang sudah. Nah, nang maamalakan nang ini nah urang aja lagi. Nang mendukung tapi ada. Summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Kemudian yang menggiring dan menggiring. Wala takhtalifu, ikam sebuting aja jar Nabi. Jangan bakalahian. Nah, ini nih. Jangan berdebat, jangan bahualnya, bila bahual bakalahian tuh pasti kada mangarti dah. Ujungnya pasti itu dah. Mun mau mangarti aja ya sudah lah. Ihakannya ranai. Kakah nang maambil warisan, mungkin inya parlu. Inya nih saku pina parlu banar lawan warisan nih. Ayo dah ambil ja, kai ulun ridho dunia akhirat. Ada nang kawa maamalakan nang kaya itu, anu, setengah wali sudah tuh. Bisa tiga per ampat wali sudah. Bujuran nih. Mun ada tuh nang masih ambil ja kai. Ulun kada apa-apa. Padahal hati ini handak ai jua dapat warisan tadi. Cuma nang ngaran sudah kancang, karas kajung dah kaka nih, handak bawa bakalahi ya pulang bilanya pina malawan. Aja ambil ja pian. Kada apa-apa, ridho ulun dunia akhirat. Sudah ai disandangi inya mangarti, mungkin inya jadi kawa mangarti tu karena husnudzan. Mungkin kaka nih perlu duit, utang jua manyaraput, sudah handak manggani'i barang, nah, anu, bayari utang kaka. Pada hati tu hampir kada terima, cuma karena mangarti lalu kawa, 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 kawa karena mangarti lalu kawa mangalah. Nya gara-gara mangarti, mangarti tadi kenapa? Karena pikiran positif. Ambil, ambil. Nah, kawa itu bilang tiga per ampat dah. Sedikit aja lagi, catuk palu aja lagi jadi wali. Nah, cuma adalah nang kaya itu tuh nah. Dasar mutiara nang terpendam. Jar kakanakan wahini mutiara tapajal. Ngalih banar manguit, bisa gugur. Fatakhtalifa qulubukum, bila ikam sudah kada mangarti, saling bahual, saling salah menyalahakan, hati kalian pun akan bercerai-berai. Banyak tapi kada kuat karena kada satu. Wa iyyakum wa haisyatil aswaq. Artinya, jauhi olehmu wahai syatil aswaq. Haisyah itu fitnah. Wal ittirab, ay mukhtalitatil aswaq wa jama'atiha, wal ma'na la takunu mukhtalitin ikhtilata ahlil aswaq, fala yatamayyazu dzukur minal inath wala sibyan minal balighin. Jangan nyawa kaya urang di pasar, camuh, kada baatur. Mana lalakian, mana bebinian, mana kakanakan, mana urang tuha. Nah, kada rapi lagi sap barisan. Karena mereka sudah saling apa? Barisan jadi tahambur tuh kenapa? Karena mereka sudah mementingkan diri mereka sendiri. Selama tujuan masih satu, hati insya Allah bersatu. Selama hati masih bersatu karena tujuan satu, kekuatan masih ada. Tapi mun sudah masing-masing handak marabuti, was, berataan memang handak sugih. Satu pang nang dituju, cuma barabut. Ada nang bujur, semanyaan handak menjayakan Islam dan kada berabut. Siapapun asal Islam jaya, silahkan. Sini mendukung ini, nini mendukung ini, nini mendukung ini. Asal Islam jaya, kita dukung. Ada nini kada, unda harus sugih. Han, kepentingan pribadi. Jar sikong, unda jua harus sugih. Ada nang dingsanak naik, catuknya, matiinya, pokoknya inya nang harus sugih. Inilah yang menyebabakan kada bersatunya hati karena barabut. Barabut. 30 laki-laki hidup di hutan. Nang babiniannya seikung. Amun barabut, babunuhan. Nya karna barabut. Hah? Jakanya kada barabut, bakakalah haja. Jadi jar nang anu, siapa nah nang mangawini babinian tuh? Nang kaya ini ja jar nang 30 lalakian tadi, kita kada usah bapingsut, kada usah baambung kertas. Kada usah. Atau istiharah kada usah. Lalu baambung kertas nah, cicet, keluar itu nang mangawini. Kada. Bebiniannya aja takuni. Inya handak lawan siapa? Sakali ditakuni, unda kada handak kawin inya. Nah. Lucung berataan. Berambut itu nang maulah hati kada bersatu. Itu nang sampai ada istilah pagar makan tanaman. Barabut. Bakakalah aja, bakakalah. Ujar guru bahari, bakolkolah. Nah, itu aja. Dan kawa kita manu. Wa ruwiya annahu wallahu a'lam bissawab.